مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ديال لو موديل تكنيك دو فونت et de négociation. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لو 7e chapitre وغنشوفوا ان شاء الله la conclusion de la vente. Alors فاش كنهضروا على la conclusion de la vente هو l'étape اللي صافي وصلنا فيها un accord entre le client et le vendeur et bien sûr on doit conclure la vente. كيفاش نعرفوا انه هذا هو le bon moment pour conclure la vente؟ هنا غنهضروا على la notion ديال les signaux d'achat. هاد les signaux d'achat هما des indicateurs qui montrent que l'acheteur est prêt pour acheter. يعني هما واحد les signaux واحد الحويجات اللي كيبينوا لنا انه لو كليون راه موجود باش يشري. وهنا هادو ce sont des actions, d'accord, ou bien نقدروا نقولوا un comportement ولا نقدروا نقولوا déjà un langage اللي نقدروا نيدونتيفيوه كيبان في لو بروسبي ديالنا اللي كيبين لينا حنا en tant que commercial انه راه il est prêt pour acheter. غنشوفوا دابا شنو هما الانواع ديال هاد لي سينيو وغنشوفوا حتى كيفاش ممكن ديتيكتيو انه لو كليون il est prêt pour acheter. بون عندنا جوج الانواع ديال لي سينيو داشا، عندنا لي سينيو فيربو et les signaux non verbaux. Les signaux verbaux هما des indicateurs اللي عبارة على كلمات، يعني عبارة على هضرة. هنا فاش لو كليون كيبدا يسولنا على الثمن، كيبدا يهضر لينا على لي ريميز، كيبدا يهضر لينا على لي مود دو ليفريزون، كيهضر لينا على لا غارونتي ديلي دو ليفريزون، هنا كنعرفوه راه il est prêt pour acheter. D'accord. وغنمشيو نشوفو دابا لي سينيو نون فيربو. لي سينيو نون فيربو هما لو كومبورتمون ديالو كيبين لينا على انه موجود باش يشري. كيفاش غنعرفوا هاد لو كومبورتمون؟ خصنا اوبسيرفيو لي غريماس ديال لو فيزاج، لا بوستور ديالو، لي جيست ديالو، لي موفمون ديال لا تيت، لي مان، لي برا، لي جامب. اوسي خصنا اوبسيرفيو les intonations de voix، يعني الصوت ديالو، دبدبات ديال الصوت، يعني نقدروا نوبسيرفيو حتى السرعه ديال الهضره. هادو كلهم كيبينوا لنا انه لو كليون راه il est prêt pour acheter. Je sais très bien que les signaux verbaux باينين وساهلين ولي signaux non verbaux كيجيوكم في شكل شي شويه، مي كونوا على يقين فاش غدوزو واحد التجربه ديال لا فونت غيبان لكم هادشي اللي كنقراو دابا على انه راه بصح كاين. كيكون لو سورير، كيكون لي هوشمون دو تيت، كيكون la posture ديال لو كليون كتبين على انه il est prêt pour acheter. Bon, d'abord غنهضروا على les techniques de conclusion. La première technique هي la conclusion directe. هاد la conclusion directe, normalement, c'est une technique qui consiste à proposer au client de signer les contrats ou bien le bon de commande. Et directement, ça fait que le client elle est prêt pour acheter, quand je le bon de commande de le contrat, quand le client يسني. هنا نقدروا نستعملوا des expressions بحال pour résumer notre entretien où je vous propose donc par exemple de signer le bon de commande. Que pensez-vous de ma proposition? C'est-à-dire directement je passe à la conclusion de la vente. Deuxième technique, c'est la conclusion de vente implicite ou bien alternative. كيفاش la conclusion de vente implicite هي implicitement يعني بطريقة اللي هي كما كنقولوا حنا بالدارجه ما مفروشاش بطريقه غير بطريقه ذكيه. التيرناتيف هو كنعطيه جوج الاختيارات باش يختار لي واحد الاختيار. وهنا مثلا à titre d'exemple seriez-vous plutôt intéressé par la première solution ou la deuxième. هنا لاحظوا معايا عطيتو لو شوا entre deux propositions. هو فاش كيقول لي راه je suis intéressé par la première, automatiquement je sais très bien que c'est le moment de conclure la vente. Deuxième exemple, laquelle de ces deux solutions sera à votre avis préférable dans votre cas? Donc, un double juge, c'est une technique de conclusion qui est implicite, qui consiste à donner un choix, d'accord? À donner une alternative le client pour choisir. Troisième technique, la conclusion intermédiaire. Faites la conclusion intermédiaire, le vendeur ou bien le commercial, il essaie d'obtenir un accord intermédiaire, un accord, d'accord, sur une étape. يعني هذا l'accord intermédiaire هو واحد الموافقة
جزئية باش نقدروا ندوزوا للموافقة الكلية. وهنا à titre d'exemple, êtes-vous d'accord sur ce point? Pouvons-nous déjà nous accorder sur le délai de paiement? Donc هنا كنحاولوا ناخذ واحد الموافقة جزئية على داك الشيء اللي تناقشنا عليه ك élément الأولين، ونقدروا ندوزوا للموافقة الكلية من بعد. Quatrième technique, c'est la conclusion de vente conditionnelle. Alors, هنايا, le commercial, il essaie d'obtenir un accord. Il essaie d'obtenir un accord, normalement un accord qui est conditionnel. D'accord? Alors, l'exemple là, si le produit répondait à ce critère, l'achèteriez-vous? يعني كتقول ليه أنه إلا كان هذا لو برودوي مطابق مثلا لي نورم دو كاليتي كو فو شيرشي واش تشريه، ولا إلا عطيناك لا ريدكسيون اللي بغيتي واش تشري وشحال تشري. يعني اوتوماتيكمون سي ان اكور كونديسيونيل، يعني كنقول لي الا لبينا لك لا كونديسيون اللي كتقلب عليها ولا لي كونديسيون كتقلب عليهم واش صافي on va passer à la conclusion de vente. Deuxième exemple, seriez-vous prêt à acheter le produit si je vous démontre que, par exemple, elle est le meilleur produit sur le marché? Cinquième technique, c'est la technique de diversion. Alors, la technique de diversion, هو كنحاولوا حنايا نديروا le rebondissement de la discussion. يعني نحاولوا نرجعوا la discussion le client. يعني نحاولوا أنه نلقاو ان اكور مي بطريقه ديال التمويه. يعني نحاولوا حنا نلوحوا لو كليون لا بال باش ناخذوا ان اكور، باش يعطينا ان اكور. هنا ا تيتر ديكزامبل، سي فو لو بيرميتي ريفليشيسون انصامبل. يعني قلت ليه الا كان ممكن نفكروا بجوج، يعني بحال انا كنجي من جهته كنبدا نفكر معاه، وبيان سور هكا باش نقدر ندفعو باش ياخذ اون ديسيزيون. Deuxième exemple, comment puis-je vous aider dans votre réflexion? يعني كما قلت لكم نفس الكونسيبت، انه كنحاول نجي معاه ونحاول ندفعو انه يتخذ واحد القرار. Troisième exemple, quel point précisément souhaiteriez-vous approfondir? يعني كنبغي نعرف واش il est déjà prêt pour acheter ولا déjà باقي خصنا نعطيه d'autres arguments, etc. Quatrième exemple, est-ce le délai de livraison qui pose problème? يعني اوتوماتيكمون كندوزو انايا لاخر الحوايج اللي نقدروا اللي اون ا ديسكوتي باش نعرف لو كليون الي انديسي par rapport à quoi. Sixième technique, la technique de la balance. Alors هاد la technique de la balance هو فاش كيكون لو كليون حيران ما بين واحد جوج ديال الاختيارات. الوغ هنايا كنحاول نعاونو، نحاول نعطيه دي كونساي بيان سور باش ياخذ اون ديسيزيون. وهنا هنا باش كنعطي انايا لي كونساي بالطريقه اللي كندير كومباريزون ديال لي بوين نيجاتيف و لي بوين بوزيتيف. Exemple, je comprends que vous hésitez, c'est une décision importante. Deuxième exemple, récapitulant les avantages et les risques vus de votre côté. يعني كنحاول نعاونو pour décider par rapport لهادوك جوج الحوايج اللي حاير فيهم. هكا غنكونو كملنا هاد لو شابيتر هذا. بيان سور الى عندكم اي سؤال ولا ما فهمتوش شي حاجه خليو لينا الاسئله ديالكم en commentaire. كنقول لكم ميرسي بوكو de votre attention et à la vidéo prochaine. Ciao.